oro cheng kuno dalat kok saya cheng dalat rasniti bkhlaya oro tini regani date bu tongmani regani date tongpro chengni berirogo phaika regan tuman onglia regani ongyani karon ongkhano wati phayuba onglalia regarok anglai BJP ni borok rokno secretary saunka 10 digi phaidi hnai imonbo cheng khobor mangkha anglai borok phailekha phailai nai je 36 tongmani nogni select khlai tongmani imono borok delete khlailai nai taibo esa borok ni BJP ni borok no borok mane nog rnani bagai select khlai tongo imono chengno khod nakha mane final decision borok oro nalayo ngela chengbo nainal chengbo monglia ongeni bagai cheng saka borokno norok to oro kuno odigar krei odigar tongphano norok baiklo odigar oro nok norok to finalist khlaimai maya chenobo norok chini tipra motani hoitebo norok sana dorkar norobo phailaidi phailainai final decision nainai nogrong no bagi risnai haibo saya borok nglai kaisa pokhoni hoite saisi borok bijin borok no ti phainai haiklai khlai tongo nglai borirogo phaika kai borirog phaibo jolikha jolimana kanongkha borirogni nogrong bo borok tanjak e 36 ta nongni bemunga boroni bumbu tongo ngai cheng phailai oro borokna sajak prothomono norok oroni hokordi nglai cheng tala maruk sinai borok tuma saka cheng hokoria cheng chinibo cheng final khlain phayu ke chino saisi borok final khlai chino sawi baikle final khlainai ba imuno cheng saka borok mani nglai cheng tala marukha tala maruk mani poro 20-25 minit ongnai 20-25 minit pore outpost ni phaika gorji thanani tarpore udaipur ni phaika phainai borok saka chengbai koksi salaiya first time phaine borok tumanka norono 2 minutes time rekha first time borok 2 minute saka last time saka borok 3 minute saba bo thanani moto thanani to saimaya bo udaipur nongnai na acha bo saka 3 minute bongya opurono lati charge khlai rekha bori bosabo nailiya chela bosabo nailiya jottono bunani tongnani suru khlai kha bosabo makharka chela bosabo makharka bukha tokha tabo chini oro chinobo tongo bujangmani rok tarpore ne কতজন ইনজুর্ড পারসন খা person to 25 ongnai আচ্ছা এরেস্ট খাইজাখা arrest to khaijaka mangnei de makthano khaijaka আচ্ছা তাই তামা খা ongmani karon ongmani তাই তামা খা bairok tokphruka Sabani bike. tokphruka chini kormi rok ni tipra mothani kormi rok ni tokphruka কয়টা হাই বাইক 20-25 ta hai ongnai bike rok oro statement borok rubo ronjon mani nuatia borok haike rubo chengsi tokhrubo honai actually মানে মথানি বড় পকরব নাই mothani borok tokhrubo honai borok statement khlaio enklai borokno talasi maruk ja borok bike nekba chengsi tokhrubkani imote actually imoto fake si chini oro je nogo tomani bike borokno proof rubo borokno proman potro dongo siba tokhrubia joton promo chini oro tongo bori mangnino bukha police rok phain tias rok phainai I নগরম সেবাইখা পুলিশ টিয়াসার রক তারপরে নে অনেক কিছু অংখা দিনি বাইক লে সাবা টকরুকা টকরুমানি ইনকাল টিয়াসার রক পুলিশ রকসি টকরুবো নক বিসিংনি বাইক ন নক বিসিনি বাইক রক ন টিয়াসার পুলিশ টকরুবো ফাইনাই পারা হাবইবো টকরুজাক পারা ফাইনে টক রমজান রকলে কি মথানি কর্মী না তোমার টিকারন ফাইমানি টিকা রেনে ফাইমানি সি বরলে টিকা রেনানি ফাইমানি মাকথাম মাসানো রমিত লাংখাম তাই মাংনিনো ইয়াকারিখা তোমা কারণ ম ইমবো একটা কারণ দङ না মতো আংবো সাইমালিয়া বরনি মেন উদ্দেশ্য অংখা তিপ্রা মটন হাম খ্লাইনে বাগै তিপ্রা মঠানো হামে সানানে বাগै ইমংখা বরনি মেন মানে পয়েন্ট আচ্ছা এর কাছে চিনি কোনো মদত তন কোনো রাজনীতিনি মদত তং যে এর নিজে কন্ট্রোল মানে অর মদত তংমু মো আংবো সাইমানো অটন মদত তং অংখলাই জন্তুমারাক তারপরে নে রঞ্জন মানিক নুয়াতিয়া বিশ্বজিৎ নুয়াতিয়া বরক খরকনামনি অর মো তং borokno ani je saimanai borokno mon jotono khlailaiyo borokno uddesho ongkai tipra motona target bo mono khlaita
তিপ্রা মঠানা হামলা খাইনাই নাই টার্গেট রক নাজাকটা তাবো পাড়া রগলে পুলিশ প্রশাসন ফাই হামলা দেখাই পায় হামলা তো ইয়াং পারা দিকে খাইজাক দাবো বো খানাই দङ ইয়াং দিকে borok হামলা খাইনাইবো ইমবো খানাই দङ পাড়াও বরি বছর তংলে মিয়া তাবো বরি বসারবো তংমালিয়া যে বাজার গানো তংনাই borok borokno bo buka tokha ইমবো চিনি রক প্রমাণ দङ নগরনো সবাইকা পুলিশ টিয়া সরক ফাইনাই তাইবো বাইক রকনো তখ্রুবকা ইমবো চিনি রক প্রমাণ দङ ইমবো जों প্রমাণবো খাইনাই ইমো হাইছে ওরা जों কোনো দালাত কক সায়া जों দালাত রাজনীতি বো খাইয়া ওরা